Чи хастаррисем кайрӗҫ. Чӑваш Ен пӗрлештернӗ ушкӑн Раҫҫейри хӗллехи ял спорчӗн вӑййисене хутшӑнать. Турнир Вологда облаҫӗнчи Череповец хулинче иртет. Ӑмӑртура республика чысне 17 спортсмен хӳтӗлет. Инҫе ҫула вӗсене Алексей Зотиков корреспондент ӑсатрӗ. Раҫҫейри хӗллехи ял спорчӗн вӑййисене кӑҫал 11-мӗш хут йӗркелеҫҫӗ. Турнира хутшӑнакансем 7 спорт тӗсӗпе вӑй виҫӗҫ. Ял хастарӗсем йӗлтӗрпе чупӗҫ, полиатлон енӗпе тупӑшӗҫ, шахматла, шашкӑлла выльӑҫ, ҫемйисемпе ӑмӑртӗҫ тата ытти те. Шахматла эпир мӗн пӗчӗкренех вылянӑ. Пирӗн ҫемьере пысӑк ҫемье пулнӑ. Унта эпир пурте шахмат ҫинче ӳснӗ. Урӑх вӑйӑ килте ларнӑ чухне вылямалли вӑйӑ пулман урӑххи. Ытларах шашка, шахмат. Ҫавӑнпа та мӗн ачаран выляса ӳснӗскер шкулта та турнирсенче хутшӑннӑ. Хамӑр районшӑн та хӳтӗлеме каймалла пулчӗ те. Халӗ вара Чӑваш ҫӗршывӗшӗн каймалла. Чӑваш Ен чысне хӳтӗлеме Александр Политов та каять. Ял спорчӗн вӑййисенче вӑл 2010-мӗш ҫултанпа хутшӑнать. Ҫитӗнӳсем ытларах ҫуллахи ял спорчӗн вӑййисенче пулнине калать ял хастарӗ. Ҫуллахи ӑмӑртусенче эпӗ Косари ӑмӑртӑвӗнче хутшӑннӑ. Унта эпӗ 6 хутчен те пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑ. 2010-мӗш ҫултан пуҫласа пӗлтӗрхи 2022-мӗш ҫулчченех. Ҫулма ӗнтӗ эпир ятарласа ҫава хатӗрлетпӗр, лайӑх лапӑткаласа. Ҫавапа ҫулас енӗпе эпӗ яланах хатӗрленетӗп ялта. Ҫула чупатӑп ӗнтӗ, скоростной работӑсем тӑватӑп, подтягиваться тӑватӑп. Соревнованинче эпӗ 45 подтягиванинчен сахал туртӑнман. Чи нумай ӗнтӗ 4 метр хушшинче эпӗ 52 хутчен туртӑннӑ. Халӗ вара Александр полиатлон енӗпе ӑмӑртать. Вӑл 3 тапхӑртан тӑрать. Пӑшалтан тӗл пересси, турник ҫинче туртӑнасси тата 10 ҫухрӑм йӗлтӗрпе чупасси. Муркаш тӑрӑхӗнчи Сергей Васильев та ачаранпах йӗлтӗр кӑмӑллать. Йӗлтӗр вӑл характер воспитывает, выносливость воспитывает, быстроту, все физические качества, которые ҫынна кирлӗ, вӗсене вӑл воспитывать, хатӗрлет, хӑпартать. Раҫҫейри хӗллехи ял спорчӗн вӑййисенче 48 регионтан 900 ытла спортсмен хутшӑнма палӑртнӑ. Чӑваш Ен спортсменӗсен кӑмӑлӗсем аван, вӗсем ҫӗнтерме хатӗр. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь Зверев, Вадим Владимиров.